Ай, шу китаплар тюшдюмю сизге? Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Биз гетген дарс башындан охудукъ дагъы, булай дагъы да такрар учун охусакъ да ярай. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Алгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. اعلم أن الحكم العقلي ينحصر في ثلاثة أقسام: الوجوب والاستحالة والجواز. Гьали гьукму, этилеген гьукму, шу зат шулай деп яда шулай тюгюл деп этилеген гьакъылгъа байлавлу шо уьч тюрлю затда дазулана дедик биз. Яда бир зат борч болмагъа, яда болуп болмай, яда болма да бола, болмай къалма да бола дедик. الوجوب والاستحالة والجواز. فالواجب ما لا يتصور في العقل عدمه. Борч буса, оьзю сен гьакъылда шону болмай къалмагъын суратлап болмайсан. Шо борч зат. والمستحيل, болуп болмайгъан зат, ما لا يتصور في العقل وجوده, шо гьакъылда шону сен барлыгъын суратлап болмайсан. Онда мисал айтдыкъ биз. Мисал учун, бир зат тербенме де тербене, токътама да токътагъан бир вакътиде. Шону булай гьакъылынг ойлашып, сен шону суратлап болмайсан гьакъылынгда. والجائز, болма да ярай, болмай къалма да ярайгъан зат, ما يصح في العقل وجوده وعدمه. Шу зат болма да бола, болмай къалма да бола деп суратлап боласан башынгда. Мисал учун, бир адам гьали олтургъан яда эретургъан деп суратлайсан. Шо жаиз. Болма да бола, болмай къалма да бола. Яда, мисал учун, шунда мен барлыгъым, муна гьана гьали бар деп гьакъылынгда суратлап боласан мени, ол ёкъ деп де суратлап боласан. Шогъар айта жаиз деп. Шуну гетген дарс булай мисаллар булан зат этдик дагъы. Биз, иншаллагь, англадыкъ деп турабыз дагъы. Гьукму зат экенин де эсгердик. Сонг уьчге бёлюне. Шу затланы да гьали онда доскагъа, затгъа язгъан эдик биз. Булай китапны къырыйына буса да, яда тетрадь тутуп язса яхшы. Гьали онда биз айтдыкъ чы, гьукму уьчге бёлюне дедик. الحكم, муна бу затда бола, العقلي бола, гьукм العادي бола, и гьукм вадъи яда шаръи десе де ярай. Вадъи бираз адакъ деп эсиме геле дагъы, бираз тюз деп шо. Гьали бу дагъы да гьали охугъунча янгы затны, бу гетген дарс айтаман деп мен эсимден бираз хантав болуп къалдым. Гьали онда, гьали шо затланы биз англадыкъ дагъы. Булай гьали турадан бу затны акъида илмугъа не байлаву бар деп эсине гелмеге бола адамны. Ону булай общий айтсакъ, байлавун булай гьали биз айтдыкъ чы башдан башлап, бу гьакъыл яндан. Гьали акъидаланы, Аллагьу Таалагъа байлавлу биз инанма тарыкъ кюйню гьакъыл яндан токъташдырабыз, иншаллагь. О саялгъа гьакъыл не затгъа гьукму эте, не затгъа ярай деп айта, не затгъа ярамай деп айта, шо ягъындан англамагъа тарыкъбыз. О саялгъа гьукмул акъли не затдыр, ону англадыкъ биз. Гьали шу тюнегюн биз англагъан, муна доскагъа чыгъып англашдыргъан затдан бир масъалагъа жавап бар. О масъала да булай соралына бола, булай бары да халкъ эшитгендир деп эсиме геле. Гьали бир айтыла бола булай. Гьали Аллагьу Таала, мисал учун, лап булай соралынагъаны, гьали уллу таш яратып боламы, оьзю де гётерип болмайгъан деп. Булай бир айтылагъан зат, о мен гиччиден берли булай эшитедим. Гьали шо затгъа, соравгъа, гьали шу тюнегюн биз эсгерген затда жавап бар. Гьали Аллагьу Таала, мисал учун, оьзю гётерип болмайгъан ташны, шончакъы да уллу ташны яратып боламы, оьзю гётерип болмайгъандан, шону маънасы недир? Аллагьу Таала Аллагьу Таала болмай къалып боламы деген зат. Гьали Аллагьу Таала неге тюгюл оьзю гётерип болмайгъан затны болса, ажиз бола, ажиз болса, Аллагь болуп болмай. Олай болгъан сонг, шону маънасы шулай: Аллагьу Таала Аллагьу Таала болмай къалып боламы? Гьа, шо, гьали шогъар жавап айтылынма тарыкъ тюгюл. Неге? Неге тюгюл шу затдан чыгъа шо. Гьакъылдан чыгъагъан зат шо. Неге тюгюл биз, сен огъар Аллагьу Таала деп айта турасан, Аллагь дейсен. Гьали гьукму бердинг Аллагьу Таала деп. Сонг буса шо Аллагь болмай къалып боламы дейсен. О башда айтгъан затынг артдагъы затгъа зат геле. Къаршы геле. О саялгъа булай гьакъылда мабдаул гьувия деген зат бар. Гьали мисал учун лап булай гьакъыл зат этме тарыкъ зат. Мисал учун, муна гьана шу китап, шу китап деп шулай гьукму эте гьакъыл. Гьали шу китап стакан тюгюл, зат тюгюл. Шу китап деген сонг сен шугъар китап деп токъташасан. Сонг шу китап китап болмай къалып боламы дейсен. Бола, китаплыкъдан тайса бола. О саялы гьали Аллагьу Таала бар затны, биз барбыз, бизин де яратгъан, бизин гьакъылыбызны да яратгъан. Сонг сен сораймысан, шо Аллагьу Таала, Аллагьу Таала болмай къалып боламы десенг, о гертиден де олай гьакъылдан чыгъагъан. Мустагьил, жаиз, шунда гьаким акълуму? Дюр. Гьаким акълу. Дюр. Гьакъыл янда. Сен айтдынг чы, язма, мен определиться болма сюемен. Дюр. Важиб, мустагьил, жаиз, гьаким акълу. Только гьакъ, гьали шу этилинген зат гьакъыл. А онда шу затгъа бар, бидъат, бидъат деп бар шу затгъа. Вопрос, а суалу бидъатун деп бар шогъар. Шу сен айтдынг чы, ташлап. Гьа. Ва гьаза суалу бидъа деп. Олай бидъа деп, гьали шу, гьали англашдырылынгъан кюйде шунда башгъа англашылмайгъан зат ёкъ. Шо бир гьакъылгъа къыйышмайгъан. Гьали биз Аллагьу Тааланы таныгъан, шу дюньяны таныгъан, бизге Аллагь берген гьакъылгъа къыйышмайгъан зат сёйлене. О саялы олай затгъа жавап берме айланмакъ да тюз тюгюл. Мен де айтдым гьакимлер. Къара, сен акълу булан гелдинг, шогъар ответ бар. Шонда шу затгъа жавап болду гьаким акълу. Сен айтгъан затгъа. Гьаким акълу. Гьакъыл янда. Гьа, шо. Гьали булай, нечик де шуну бир мекенли англашдырмакъ учун, булай бираз. Мен шулай англагъанны айтдым. Англадым. Башгъа мисал. Акълу булан жавап бар дейсен. Шу затгъа, даже булай шариатны къоюп. Дюр, дюр, гьакъыл булан. Гьакъыл булан. Гьали, мисал учун, шугъар зат дейбиз биз. Трёхугольник дюр чю, мусаллат. Гьали шугъар неге айта трёхугольник деп? Уьч мюйюшю бар. Уьч мюйюшю бар. Гьали, мисал учун, бирев сагъа айта. Гьали шулай трёхугольникни Аллагьу Таала дёрт мюйюш булан яратып боламы дей. Къара бу соравгъа. Трёхугольникни, мусаллатны Аллагьу Таала четырёхугольник этип боламы дей. Гьа, шугъар не жавап беребиз биз? Шо зат, аслудан шо сорав, булай затдан чыгъагъан сорав. Къара, сен айта турасан, трёхугольникни Аллагь дёрт угол этип боламы дейсен. Ону этмек учун муну зат этме тарыкъсан сен. О зат этип къойса, бир мисал учун айтаман. О бузула. Бу бузула, бу къалмай. А биз айтдыкъ, гьали мабда, лап гьакъылны биринчи заты мабдаул гьавия деген зат бар. Гьали шу зат шу деп англамакъ. Гьали шу ручка деп шуну токъташдырма тарыкъбыз. Я, бу да ручка тюгюл, бу да зат да болуп къала деп зат этсек, бир гьакъыл булан, биз гьакъыл булан юрюйбюз чю. О саялы шу затлар тайып къала. О саялы муна шу соравгъа да шо кепде. О гьали бирев сораса, Аллагьу Таала трёхугольник, четырёхугольник этип боламы деп, огъар, я, бола, яда ойлашып къалма бола адам. Гьали шу ерин англасакъ шу. Гьали оьзю, о айтагъан адам, оьзю зат, терс зат сёйлей тура. Трёхугольникни четырёхугольник болай буса бола, зат къалмай, бу трёхугольник болмай. Амма о булай айтса, тюгюл, мен ону англайман, амма шу трёхугольникни мен сюемен, шу трёхугольник къалгъан кюйде Аллагьу Таала дёрт угол этгенни деп. Гьа, шогъар не айтасыз? Шогъар шодур деп эсиме геле. Шо суал бидъа. Бу алимлер не маъна билмеймен, онда жавап бар. Огъар бидъа деп айтма тарыкъ тюгюл. Сен бираз гьакъыл янындан затсан деме тарыкъ. Да, ата шо. Бираз. Гьа, осалсан деп айтма тарыкъ. Мисалы, мен мундан англадым, гьаким акълу болуп, шогъар жавап болду. Шо, о саялы шогъар ошагъан соравланы соралса, гьали Аллагьу Таала олай этип боламы, Аллагьу Таала дагъы да Аллагьны яратып боламы, Аллагьу Таала юхлап боламы, барына да жавабы шо. Шону маънасы Аллагьу Таала, Аллагьу Таала болмай боламы деген зат. Авла сораву, огъар жавап берме айланмакъ да авлалыкъ. Шо, шулай, энни англамакъ учун сорагъан билмей адамгъа айтма тарыкъ огъар, англашдырмагъа тарыкъ шу ерин. Булай бир зат этме сюеген адам булан сёйлеп авара болма тарыкъ тюгюл. Геченг яхшы болсун деп зат этип къоясан. Гьа, яхшы. Гьали, иншаллагь, шо пайданы да булай гетген дарс эсгерилме тарыкъ эди. Гьали шону да англадыкъ бу гетген дарс эсгерген затыбыздан. Сонг айта имам Сануси рагьимагьуллагь: «ويجب على كل مكلف شرعا أن يعرف ما يجب في حق مولانا عز وجل وما يستحيل وما يجوز». ويجب, борч болады. على كل مكلف, гьар бир мукаллаф адамгъа борч бола. Мукаллаф адамны билебиз, уьч шарт: балигъ, акъил, уьчюнчюсю муслим. Тюгюл. Тюгюл. Кафирге таклиф ёкъ деп айтабыз. الذي بلغته الدعوة. Даъват етишген шо. Неге тюгюл даъват етишмесе, мукаллаф болмай. العاقل البالغ, гьакъыл балигъ, 15 йыл битген, гьакъылы бар адам, авлия тюгюл, الذي بلغته الدعوة, оьзюгер дин даъват етишген. Она шо бола мукаллаф. Шолай, шо уьч шарт бар зат, шолай адамгъа, шогъар мукаллаф дейбиз. Шогъар борч бола шаръан, шариат янындан. Ай, бу шаръан деген сёз, бу муътазилаланы заты чыгъа. Олар Аллагьу Тааланы танымакъ гьакъыл янындан бола дей. Биз булай ашъарилер олай тюгюл, шаръан, шариат янындан. Ай, гьакъыл янындан бола деген затны маънасы недир? Аллагьу Таала пайхаммар йибермей къойса да, сагъа берген гьакъыл булан сен Аллагьу Тааланы таныма тарыкъ эдинг дей олар. Ай, шолай этмесенг, къыямат гюн сагъа зат болуп, азапгъа тутуласан дей. Бу муътазилалар айтагъан кюйде. Тюз зат олай тюгюл, тюз зат Аллагьу Таала гьакъыл бермекден къайры, дагъы да оьзю элчи йиберип, элчи булан китап йиберип, шолай, шаръан шолай бола. Пайхаммар бизге етишдирип, англашдырып, биз англап, она гьана шо ягъындан борч. أن يعرف, бу билмеге, гьар бир мукаллаф билмеге тарыкъ. Маърифасы болмагъа тарыкъ. Маърифасы, булай недир маърифа, билмекни тарифи недир? Бир затны сен билесен, على ما هو عليه. Тюз кюйюнде, عن دليل, далил булан. Гьали гьар бир бусурман адам билме тарыкъ нени? ما يجب في حق مولانا عز وجل, Аллагьу Таалагъа борч сыпатлар, Аллагьу Таала не камил сыпатлар булан сыпатлана, шоланы билмеге тарыкъ. وما يستحيل, Аллагьу Таалагъа къыйышмайгъан, Аллагьу Таалагъа байлавлу, Аллагьгъа бакъгъан якъда болуп болмайгъан сыпатлар. Мустагьилатлар дей Аллагьу Таала. Мисал учун, кемчиликлер. Шо وما يجوز, Аллагьу Таала болма да, болмай къалма да ярайгъан затланы да билмеге тарыкъ. Гьали шу еринде булай, гьали не акъида китабында, гьали шунда айтды чы, билмеге тарыкъ, гьар бир мукаллаф оьзю билмеге тарыкъ деп, шунда зат масъала эсгериле. Имам ал-мукъаллид. Гьали такълид этеген адам акъидада, Аллагьу Таалагъа инанмакъда такълид деген недир? Булай оьзю билегени ёкъ. Биревге тынглап къоя. Гьали бирев инана деп, сен де шогъар токъташып, шо инана буса шо тюздюр деп, сен де Аллагьу Таалагъа, мисал учун, инанып къойдунг. Шолай такълид этип, биревге тынглап, Аллагьу Таалагъа инанса, Аллагьу Тааланы таныса, оьзю билип тюгюл, шунда айтылагъан кюйде, такълид булан. Шону иманы къабулму Аллагьу Тааланы къырыйындан яда тюгюлмю? Шо масъала бар. Булай хилаф бар о масъалада. Бирлери къабул дей, бирлери тюгюл дей. Булай затны айтып къояйым, муътамадны. Шо гьали бажара буса, аз-маз буса да гьар бир затны англап. Гьали Аллагьу Таала, мисал учун айтаман, лап аз затны айтайыкъ. Я, мен оьзюм барман, муна гьана дюнья бар. Шу дюньяны бирев яратма тарыкъ чы. Муну оьз башына гелген зат тюгюл чю. Шуну бир Аллагьу Таала яратмаса кюй ёкъ деген, шогъар айта назар дей. Гьали шо пикру этмек, ойлашмакъ. Она гьана шолай сама бар затгъа бир сёзден сёз башгъа адам айтагъан затны алып къоймай, шолай сама ойлашып бажарагъан адам, шолай да этмесе, шогъар гюнагь бола. Шо такълид этип къойса, иманы шону къабул, шу жумгьурланы сёзю шо. Амма гюнагь бола шогъар. Гьали ойлашма да боласан сен. Ойлашып гьар бир затны маънасын табып, назар, шо пикру этип боласан, шо пикруну этмей къоясан. Биревлер инангъан, мен де инангъанман дейсен, она шогъар иманы къабул шону, иншааллагь, ахыратда. Амма оьзюгер гюнагь бола затны къойгъансан. بترك الاستدلال бар. Дюр. بترك النظر, назарны къойгъансан. Назар. Амма булай, гьали, التقليد المحض деп бар. Таза бир де зат ёкъ, оьзюнде пикру ёкъ. Гьали, мисал учун, бир адам бир адамны артына тюшген, бу айта: «Аллагьу Таалагъа мен инанаман, сен де инан», – дей. Бу инана, сонг буса бу тангала о адам: «Я, мен инанмадым Аллагьу Таалагъа», – дей. Бу артына тюшген адам да: «Олай буса, мен де инанмадым», – дей. Шо башдагъы шону иманы къабул тюгюл. Огъар айта такълид ал-магьз, таза, лап таза зат. Просто такълид. Просто жазим тюгюл, ону такълиди зат тюгюл. Жазим. Хотя бы, гьали сен биревню артына тюшюп, оьзюнг пикру этип, оьзюнг англамагъансан, бирев айтагъан затны айтып тура бусанг, тангала о адам къайтып къалгъанда, я, шону сама билме тарыкъ адам. Гьали бирев тангала мен Аллагьгъа инанмайман десем, сен ону артына тюшген бусанг, ол сен инанмаймысан, мен де инанмайман десенг, ону башдагъы иманда иман болмагъан. Англадыгъыз чы затны? Имаму ал-мукъаллид. ويجب على كل مكلف شرعا أن يعرف ما يجب في حق مولانا عز وجل. Аллагьу Таалагъа байлавлу, وما يستحيل وما يجوز, муну охудукъ. وكذلك, шо кепде, ай, шо кепде борч бола гьар бир мукаллафгъа билмеге, ما يجب، وكذلك يجب عليه, шогъар борч бола, أن يعرف, билмеге, مثل ذلك, шо кепде. Шо кепде не зат мурат? Гьали ما يجب وما يستحيل وما يجوز, бу борч затланы, болма болмайгъан затланы, وما يجوز, болма да, болмай къалма да болагъан затланы, في حق الرسل عليهم الصلاة والسلام, элчилеге байлавлу. Бу да шаръан. Озокъда. Шо кепде. فمما يجب لمولانا جل وعز 20 صفة وهي деп, гьали мунда сыпатланы башлажакъбыз. Бираз гьали бугъар гиришсек, зат этежек. Шунда къоюп къояйыкъ. Аллагь буюрса, гелеген дарсыбыз эркин болажакъ. Булай бир башлагъан сонг бир затны камил кюйде эсгереген кюйде шунда токътайыкъ, иншааллагь. Аллагь насип этсин, я Аллагь, тюз англама гьар бир затны. Олай буса, дарслар зат,